For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Casureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 Safety Tips.
Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Safety Tips. Kung
nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulos sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay Del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you.
sa Indo kan Kasureco 2, Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadagog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sa kun alas 10:30 ni Naga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ng kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na irimahan sa lalo kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 asin kan maniamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Sa maabot na Disyembre 2, 2023, aldaw na Sabado, magkakaigwa po ng ika-36 na Annual General Membership Assembly ang Kasureco 2 na may temang Marking the Legacy of Rural Electrification, Elevating Kasureco 2's Contribution in National Sustainable Development. Nagigibuhan sa Fuerte Camsur Sports Complex, Barangay Canlan, Pili, Camarines Sur. Mapoon ang programa alas 9 ng aga. Kung mabayad po ng bill sa kuryente, pwedeng mag-fill out na ng form para makarehistro sa mga opisina kan Kasureco 2 sa main office Barangay del Rosario, Naga City o sa mga sub-offices sa Pili, Milaor, Canaaman, Calabanga, Kinambak, asin Siruma, Camarines Sur. O magrehistro sa paagang online registration. I-type sana ang agma.kasureco2.com.ph. Darakulang papremyo ang naghahalap. Para sa third prize, 11 ang manggagana ng 5,000 pesos. Para sa second prize, 11 ang manggagana ng 10,000 pesos. Asin para sa first prize, 11 ang manggagana ng single motorcycle. Saro kada distrito. Asin manlaing-laing pang papremyo ang ipapanao. Magrehistro, magpartisipar, asin manggana ng darakulang papremyo. Salamat. Dinadara sa Indo kan Kasureco 2, Camarines Electric Cooperative Incorporated. Ang magserbisyo kasama maray na pagkaaga sa Indogabos. Luwat po, aldaw na Biyernes, November 24, 2023. Pag Biyernes, iyo po ang programa kan Kasureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Siyempre po, digdi sa DWNX, ako po si Radyoman Manny Basa, na ma-assisted kan programa, karakawan kan Kasureco 2, sa lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. And siyempre, yan po, sa lado kan Kasureco 2, ang tagapagtaram, Public Information Officer kan Kasureco 2. Yan dyan, si kasamang Renier Pupa Bukay. Sir, good morning. Good morning, Tabi Radyoman Manny. Isin sa kabus po na nag-antabay ngunyan ng pagkaaga. Welcome po sa programang ang Satong Kooperatiba sa Radyo. Yan, Christmas na ang dekorasyon mo, Tabi Radyoman Manny. Pero kay puhanta naman mag-decorate di sa likod na eh. Dadaog kita kan sa emong setup doon sa studio. Yan, anyway, paglaog mo manig sa opisina, yaon naman si Santa Claus. Kailang, medyo nagpapayat ko yan si Santa Claus, hindi na naka-display sa tuyang opisina. Yan, advance Merry Christmas sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan na pagkaaga. Siyempre sa gabos na mga member consumer owners dahil Christmas, madali na po ang December, pirang aldaw na lang po. Antabayanan at yan, pag-uurulayan si manunungod sa Annual General Membership Assembly kang Kasureco 2 na kung saan nakulon kitang mga regalong ipapanao. Maliban dyan, sa mga regalong yan, si updates manunungod sa operation po kan sa tuyang kooperatiba na i-report kan sa tuyang mga opisyales kang Kasureco 2. Siyempre sa pamayon kan sa tuyang Acting General Manager and kang sa tuyang mga direktores kan sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2. Yan, at yan man, tabayanan man po dahil igo kitang okasyon ngunyan itong manunungod duman sa energization kang sa tuyang 20 MBA dyan sa Calabanga.
Yan, and igwamang kitang kasabay ko na ginigibong assessment, ano po, igisa sa tuyang Kasureco to main office, Barangay del Rosario, Naga City. Ano po, and may guest kita, ano, at yan, ang tabayanan nito yan, ready na, ano, naka-makeup na. And syempre, ready na kan sa iyang mga i-discuss, manunungod sa tuyang annual general membership assembly. Yan, naka-makeup, syempre babae, ano, baka mag-isip niya ng iba mga parantabay, nagbe-makeup ngayon, baka lalaki. Ano. Babae po ang satuyang bisita. And kung siswertehon kita dyan, igwapa kitang mga kaolay, ano, ning sarong membro, ano, kang Junta Direktiba kang Kasureco 2. Yeah. Yan, dakulong kitang bisita, and dakulong kitang mapag-urulayan, and saro pa, good news, ano, although na pahapiyawan tan ini kang mga nakaaging programa, pero may mga updates pa kita manunungod duman sa satuyang salo pang good news, ano, na makakatabang sa satuyang mga member consumer owners. Yan, pero bago yan, nagpapagiramdum po kita, ano, lalong-lalo na po din sa mga yaon sa Feeder 12. Feeder 12, ano, hindi sa may kalabaan kang Panganiban Drive, Naga City. Ang yan pong sentro kang Naga, ano po, hindi sa may Plaza Quezon, na igo po kita dyan ng mga patrabaho niyan, ano, ongoing po si retrieval, ano, kaya itong mga lumang mga linya kang kuryente, kabali na po si mga poste, na kung saan tatanggalo na po yan tabi Radyoman Mani, dahil may bago na kitang tig-construir na linya kang distribution lines, ano, ining magayon na mga linya kang kuryente, darakulang mga poste, haralangkaw, and sisiguraduhon ta na kayang-kaya tabi Radyoman Mani kung may data man nahagad, ano, pero typhoon resistant ini tabi Radyoman Mani. Darakula ang poste, and mabagay po hindi sa syudad ni Naga, dahil ang Naga po baga talagang masasabi tang progresibo ng syudad tabi Radyoman Mani. Yan, nagpapadagos ang trabaho dyan, Feeder 12, ano, Panganiban Drive to Sentro kang Naga, from 9 a.m. ano, nawara si kuryente dyan from 9 a.m. to 6 p.m. Pero kung amay kitang matapos, pwedeng alas 4, alas 5, before 6 p.m., ibabalik ta po tulos ang supply kang kuryente. Yan, Feeder 12 po yan. And at yan man hapon, dahil go po kita ning energization, kaining bagutang 20 MVA dyan sa Calabanga, power substation, magkakaigwa po dyan ng 1 p.m. to 5 p.m. na power interruption dyan sa Banwaan kang Calabanga. Ano po? Igwa kita dyan sa may barangay Puon Kanakman, ano, may portion kang Kanakman, hindi sa may Talidtid, San Roque, San Francisco, San Nicolas, Barangay Palo, San Juan, Pondado, Baras. Sa Magaraw po, halos po, bilog na Magaraw, ano, ang mayong kuryente, ano po, at yan, nahapon. And intermunicipality kang Bumbon, and may mga barangay kita, majority kang mga barangay kang Calabanga, mayo po ng kuryente. Dahil po, igduman sa gigibuhon kang energization, and pag-transfer na po ka itong load from old 10 MVA to new 20 MVA power transformer, dyan sa Calabanga. Yan, at yan, tataanan tayo ng panahon para maipaliwanag, ano, sa satuyang mga member consumer owners, si significanteng dadarahon sa satuya kaining bagutang equipment, ining facilities na bagong power transformer, kung ano po si magiging benepisyo and si mga kahagadan sa satuya duman sa pagpapagayon pang maraykan sa tuyang serbisyo kang kuryente. Yan, tabi Radyoman Mani, ano, bago po duman sa tuyang mayor na tema, nagluwas na po yung sa tuyang taripa sa kuryente ang unya na bulan na November 2023. Ano, na kung saan nagkaigwa po kita ning paglangkaw, ano, ning poco mas o menos nasa 3 pesos 0.56 centavos. And naipalawas naman po yan kang Satuyang Kooperatiba, sa Satuyang Kasureco to Facebook page, ang Satong Kooperatiba Facebook page. Si dahilan po kung ano ta nagkaigwa kita ning halangkaw na power rates, ano, ngunyan na bulan ng November 2023, kumpara kang nakaaging October 2023. Ano po?
Yan, may hiling tayan sa tuyang live streaming na kung saan nagkaigwa po kita ning sa residential consumers nasa 9 pesos 0.9902 centavos per kilowatt hour. Sa low voltage ta nasa 9 pesos 0.1149 centavos per kilowatt hour. Sa high voltage ta 8 pesos 0.2465 centavos per kilowatt hour. Yan, tabi si power rates ta ngunyan na bulan na November 2023. Yan, nagpuo naman si pagbasa kan sa tuyang mga metro kang November 19, matapos po yan, katapusan kaning November 2023 hanggang first week ang December. Ano po, yan. Kaya mag-expect po kita na makaka-receive po kita ng mga bill sa kuryente ngunyan na maaarabot na aldaw. Yan, bukas po ang satuyang collection, ang mga collection offices ta, sa gabos ng mga opisina kang Kasureco 2, ngunyan na aldaw na ini hanggang alas 4, and sa aga po, half day po kita from 8 a.m. to 12 noon. Yan, online bill inquiry, si mga gusto po maghiling kang sa indang mga babayaran sa kuryente, sa paagi po kang online.kasureco2.com.ph. Ano po, i-type lang, i-search lang po ang online.kasureco2.com.ph. Yan, pwede po nindong mahiling po sa indong bill sa kuryente. And igaman po kita ning gusto magbayad, sige gusto magbayad sa paagi kang online, igwa po kitang GCash, yan, pwede kita magbayad sa paagi kang GCash, Maya, EasyPay, and syempre dyan sa SMC Tinaga, dawa po may arrears kita, pwede kita magbayad dyan, basta dara lang po sa inong bill, hindi po ka muna putulan. Save more pili, pwede man kita sa mga bangko, sa paagi po kayo ng online banking transaction, Bank of Commerce, Queen Bank, PBCom, BDO, UC, Land Bank, Malaraya Rural Bank sa Carolina, and Union Bank. Yan, pwede po kita dyan magbayad sa paagi kang online banking transaction. Yan, tabi, Radyoman Money, sa to yung mga pag-irumdom, and si mga announcement ta. And syempre, itong sa tuyang pre-membership seminar palan, dakulo nag-i-inquire ngunan, and nagdadakol po si mga nag-a-attendir ning seminar sa gusto pong magpatakod ng kuryente and gustong mailipat sa pangaran ninda, sinabakal ninda property, gustong sabihon, nabakal si property, may naka-star na, igwa na po ning connection ning kuryente sa Kasureco 2, sa iba pa nakapangaran, ngunit gusto nindang may transfer, tigre-record ta po yan, kung di pa sinda member, consumer, pwede po mag-attendir ning seminar, pre-membership seminar. Main office, kang Kasureco 2, Barangay de Rosario, Naga City, every Tuesday and Thursday. Diyan sa Pili po, every Wednesday. Sa Tinambak, si Roma. Diyan sa Santa Cruz, Tinambak, iupo kita dyan schedule. Every first Wednesday and last Wednesday of the month. Sa Calabanga po, every Friday. Ano po, yun po yun sa tuyang mga schedule kan sa tuyang pre-membership seminar. Si gusto pong magpatakod ng kuryente. Magdara po ng valid ID, di malingaw. Ano po? And syempre kung gusto po nindong kung di ka available sa lugar ay sa aldaw na yan, sa tuyang naipaluwas ngunyan, kung ma-attender ka mo ng seminar, pwede pong pa-represent, pwedeng representative, pero magpadara po ng special power of attorney. Notarize po dapat ang special power of attorney. Ano po, yan, tabi Radyoman Money, dadali-dali yung na, medyo baka kapusong kita sa oras. Ayan, igwa ka pa tabi, kadagdagan tabi Radyoman Money. Iyo, oratsan, halat nung si mga kaputan digdi, at naipaliwanag naman si pagdagdag kan bill, lugod maghiram ang giraray da sa mahabot na oras. Permi kitang positibo sa bagay na yan dahil iyo man po ang objeto kan sa tuyang kooperatiba, ang mapababa po ang sa tuyang taripa sa kuryente. Although kung ihilingon mo po ining paglangkaw na ini tabi Radyoman Money, iyo po ini si binalik kita duman sa normal na power rates ta. Before maglangkaw po ang sa tuyang presyohan kang coal. Kaya yan, lauman ta po yan, gigibuhon po kang gabos
ang satuyang kooperatiba, mga opisyalis kan satuyang kooperatiba na magibuhan pong paagi na mapababa pa ining satuyang presenting taripa sa kuryente kunya na bulan na November 2023. Okay. Sige, isa lang tanan sa tuyang mga bisita. And Oratyan, baka makaulay taman ang sarong direktor kan Kasureco. Okay. Yan, mga kaibanan to, tabi radyo man maning ngunyan ang satuyang ISD manager and assessment center manager kan Kasureco 2. Yan, si Ma'am Joanne Sabanal. Yan. Good morning. Tabi, Ma'am Joanne, welcome back sa tuyang programa. So, good morning, Manny. And sa gabos na mga member consumer owners and nagdadangog sa DWNX. So iniimbitaran mo po ang gabos na mag-attender sa 36 Hybrid Annual General Membership Assembly sa Disyembre 2, Sabado po yan, sa Fuerte Sports Complex, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Ang tema po kayan is Marking the Legacy of Rural Electrification, Elevating Kasureco to Contribution in the National Sustainable Development. So, dahil po malingaw mag-attender sa Disyembre 2, Sabado. Okay. Kadakol po kitang may mga raffle draw po kita. So, aside from mga manggaganang premyo, may mga mechanics po kita digdi. Yan, sabi ka naman, Manny. Siguro, aputon na si Ma'am Joanne kung ano si tema. Ngunyan na ika-36 na Annual General Membership Assembly ng Kasureco. Ayo, pigsabi na ni Ma'am, pero is Marking the Legacy of Rural Electrification, Elevating Kasureco to Contribution in the National Sustainable Development. Ang tema pong ini, uniform po sa gabos na 121 electric cooperatives. Si Paagi, kang pagparehistro, iyo po yan ang pinaka-importante ngunyan dahil dakulong gusto magparehistro, tabi radyo man Manny, pero dakulong kahaputan. Kaya yan, siguro saro yan sa pwedeng ihapot kay Ma'am Joanne ngunyan bilang namamayo gaining Annual General Membership Assembly sa Kasureco. So, napag-urulayan po ang mechanics po iyon inot na inot po, magkakaigwa pong electronic-based system na gagamiton po sa raffle draw na yan po i-held live and stream simulcast sa tuyang official Facebook page na www.facebook.com Kasureco 2 and sa 106.3 Energy FM station sa December 2. So, ang mga member consumer owners po, ma-register po kan sa indang accounts para po mag-qualify. Inot na inot po ang pagparehistro po ninda sa Kasureco 2 offices, pwede po sa area offices, sa Member Services Division, complaint office po, billing and SLRD po sa AGMA registration system, or pwede pong mag-online using the link available sa tuya pong official Facebook page. So, ang kooperatiba po, ma-allow din po na magkaigwang proxy registrants provided po ma-comply po ninda ining duwang requirements. Inot na inot po, dapat po sinda po of legal age, both sabiyon 18 years old and above, and dapat po magpresentar po sindang authorization letter hali duman sa member consumer owners. May valid ID po. So, ang pagrehistro po, sarong beses na sa iba-ibang account. So may cut-off po kita sa December 2 po yan bago po magpuon ang business meeting. Pero ang mga board of directors, empleyado sa Indang Agom, dahil po kwalipikado na mag-iba digdi sa raffle. Ang mga manggagana po, ipapaskil mi po sa Kasureco 2 official Facebook page and sa gabos na area offices po, pati sa main. Dapat po ang pag-claim po kang sa indang mga premyong gaganahan, mapresentar po sindang mga valid ID. Tapos po, magkakaigwa pong garo allotted period lang na 30 days para ma-claim po si premyo. Pag di po na-claim, so forfeited po ini.
Kung halimbawa day po ang manggana pong member consumer owner day po available para i-claim ang sa indang prices, pwede po silang magsugo ng representative na ma-claim, mapresentar lang po katong sinabi kong authorization letter sa valid ID. Okay. Sa online registration, ma'am, ano po, available na po and paano ma-access, Tavi, ma'am? Sa online registration, ano po ang proseso? Okay. Sa online registration? Okay. Additional information? Okay. Yan ang Tabi Radyo Manmani. Sa online registration, habang tigahalata si Ma'am Joanne, sa online registration po, bali may duwang klase kita, duwang klaseng pagparehistro. Pwede kitang online registration, pwedeng on-site registration. Si mga gusto pong magparehistro, si mga mabaraya ding kuryente, may katuyuhan po sa mga opisina kang sa tuyang kooperatiba, sa Kasureco 2, yan, o sa mga area offices. Igo kita dyan sa Pili, igo kita sa Milaor, igo kita sa Kanakman, igo kita sa Calabanga and Tinambak, igo kitang satellite office sa Siruma, pwede pong magparehistro sa paagi kang on-site registration. Pag sinabing on-site registration, kamo po si mapasiring sa opisina ang sa tuyang kooperatiba. Yan, may mga form kitang kaipuhan mag-fill outan, yung mga details, manunungod po kan sa indong membership, kabali po dyan siyempre si pangaran, si account number, as in si mga iba pang mga detalyeng kinakaipuhan. Cellphone number, importantihon, baka mabunot ka mo. Yan, aapudan ka mo kan sa tuyang kooperatiba, si in charge po sa raffle. Yan, on-site registration sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Ang online registration po, bali na ipaluwas ta na ini sa tuyang Kasureco to Facebook page. Igo po kitang link. Pag sinabing link, i-click lang po si link. Sa mga day po nagkakaaram dyan, nakapost po si link sa tuyang Kasureco to Facebook page. Or pwede tang i-search ang agma.kasureco2.com.ph. Gusto sabihin, kung naglaog kita duman sa tuyang Kasureco to Facebook page, tapos may nahiling kitang link, may instruction, may caption man po yan. Ikaw kitang Bicol, may English, may Tagalog. Si mga din nakakaintindi ng Tagalog o English, may Bicol pa kita. Yan, i-click lang po ang link, agma.kasureco2.com.ph. Yan, malinaw po yan. Or i-search sa tuyang mga search engine, agma.kasureco2.com.ph. Gabos po yan, small letter. Ang Kasureco 2 po, mayong space. Kasureco, tapos number 2, tapos .com.ph. Yan. Malinaw po yan, Tabi Radyo Manmani. Once na makaparehistro po kamo, yan, may maluwas man po dyan yung confirmation na kamo already registered na po. And pwede na kamong magdalan sa tuyang live streaming sa maabot na December 2, 2023, aldaw pong Sabado. Ayan, madali on. Simple ho na maray ang sa tuyang online registration. Okay. Okay. Tapig testing ko. Madali on ang pag-click, kaya... tig-testing mo na. Tig-testing ko. Pwede ka na magparehistro. Ayo, tabaka kita sa registration po pala, bago kita malingaw, si mga nagrerenta, majority kay katuyang majority kan sa tuyang mga member consumer owners na naka-start di sa Naga, nagrerenta, pwede po yan iparehistro. Sa gamit po itong sa indong itong account number na ginagamit din sa Kasureco 2. And syempre, si pangaran nindo, bilang kamo po si nagbabayad, sinagagamit ka itong kuryente, basta po may authorization, hali duman sa mismong member consumer. Dahil ikaw kayang sarong member consumer owners na may mga sadiring apartments, yan, mga parentahan, dakulon po siyang account, pero dakulo na pong mga nagagamit kayo ito dahil nagpaparentahan niya po ani. Ang concern kayo itong iba, kung pwede dang i-register itong account na ginagamit in the although bako man sa inda nakapangaran. Yan. Yeah. Malinaw po sa mga nag-aantabay. Siring man siguro sa mga darakulang kumpanya, Yes po, tama. Halimbawa, DWNX. RMN, okay. Yan.
Pwede, RMN. Yan. Radyo Mindanao, Naga. Pwede po yan i-register sa pangalan po ni SM. SM Ed Ventura. Yan. Under po kang sa iyang pangalan itong Radio Mindanao. Yan. Network. Yan. Or any authorized person na yes po. Yan. Okay. Yan, okay, balikan ta si Ma'am Joanne, manunungod po duman sa mga paraffol ta. Yan. And at yan, abangan si agenda. Yan, taday man pwedeng gabos lang kita paraffol, kay puhan taman igong mapag-urulayan. Yan ang dahil iyo po nga ini ang aldaw, as in panahon, kung papaano po, madalagan po si operation kan sa tuyang kooperatiba, sa kanakaging taon, kung paano nagdalagan di sa tuyang operation, and si maarabot pang mga taon, kung ipapaliwanag po yan kan sa tuyang mga opisyalis kan sa tuyang kooperatiba. Numan muna kita sa mga pakonsuelo. Dahil subago kaya si registration and sunod po kaya di sa tuyang mga papremyo. Okay. Yan, Balikta si Ma'am Joanne. Ma'am Joanne. Sige. Go ahead po, ma'am. Karagdagan lang po duman sa sinabi ni Riner. Buot sabihin, pag naka-online registration ka mo, qualified po kamong manggana sa mga raffle prizes na itatao kang Kasureco 2. Paano po nagkakaigwang raffle prizes? Bako lang po ni pagpartisipar, pag-inganyo ka mga member consumer owners, pero po, kaipunta din ma-target si 7.5 attendance, 7.5% attendance na required kang National Electrification Administration. So, ngunyan pong hybrid 36 Annual General Membership Assembly, igwa po kitang mga darakulang premyo aside from mga consolation prizes na gaganahon po ang kada distrito. Ini pong Yamaha YTX 125, saro po ang manggagana kada distrito. So, 11 po yan. 10,000 pesos, sarong winner din po kada distrito. And 5,000 pesos, sarong winner din kada distrito. Igwa pa po ning mga air fryer, 1 winner for every district, stand fan, 1 winner din for every district, plus mga surprise consolation prizes na i-announce po later on. Okay. Yan. Kadakol pa premyo. Tabi Radyoan Manny. At chan saro-saroon ta. Dagdagong ko lang. Dahil po kamo maghadit, nakadakol pong mga support para sa raffle, solicitation, venue, physical arrangement, si mga food preparation, mga reception po, si may mga streamers po and signages sa information dissemination. So, but sabihin po, kumpleto po ang satuyang mga empleyadong matabang sa agmang ini. Oo. So, may pagkakantabi kasamang Riner, madam? Oo. Okay, pagkakan, sisiguraduhon pang di magugutom. Yeah. Ang satuyang mga maratindir duman sa venue, tabi Radyoman Manny. Igwa kitang designated na area na kung saan duman sinda pwedeng magkakan. Ang venue Puerte Kamsur Sports Complex. Yan, na kung saan ini po sinakuatang venue dahil naghahanap po kayo kitang ibang venue hindi sa Ciudad de Naga, pero si GMR Coliseum po kaya under renovation. Kaya ang nakuata ining sa Puerte Kamsur Sports Complex na kaya man mag-accommodate ning dakul na mga maratindir na mga member consumer owners. Yan, balikan ta si raffle. Base po duman sa mga raffle prizes ta, mga mayor na mga papremyota, ikaw kitang ipapanao ning 11 na 5,000 pesos. Gusto sabihin ta 11 yan, 11 man ang distrito ta, may manggagana ning saro kada distrito. Pareho man po duman sa tuyang second prize. Pag sinabing second prize baga, panduwa ini duman sa mayor na papremyota, kay daradakula man siya, 10,000 pesos. Ang manggagana kayan, 11 man na member consumer owners, may manggagana sa kada distrito, and syempre duman sa tuyang first prize na single motorcycle. Yan, inang magayong tamaan, sabi Radyoman Manny.
Oo. Malay mo ining ano daw kung ano ay igwa ng model. Kala ko dahil pata baka Inmax niya eh. Maduduan yan. Maduduan pa. Yan. Igwa na pala ng model. 125. Yan. Ining mga may brand pa. Yamaha YTX 125. Pero pwede ining pang pang kabuhayan. Pwedeng laagan ng tricycle. Ini ang gagayunan kay ni Tabi Radyoman Mani kung ini ang mabunot ta. Yan, siguro balikan ta si Ma'am Joan. Mananungod duman sa agenda. Saro kaya yan sa pigahalat kan sa tuyang mga member consumer owners. And syempre, itong pinaka-main kaya Tabi Radyoman Mani na pag-uurulayan, si updates sa operation kan sa tuyang kooperatiba. I-report yan kang sa tuyang acting general manager. And syempre, kay Riba po ang mga direktores kan sa tuyang kooperatiba. Yan. Si agenda, Tabi Ma'am Joan. Yan. Okay. Balik ta kay Ma'am Joan, Tabi Radyoman Mani. Sige. Para at least ma-maximize tang oras. Okay. Ma'am Joan. So, as agreed po, igwaning duwang agenda. Inot na agenda, ito pong resolution manifesting strong support para po sa Kasureco 2's application for franchise renewal. Yan po, tutukaron ko. And pangalawa po itong CAPEX expenditure na tutukarin po ni Engineer Julius Banyaga. And pantulo po, mga other matters na pwede pong tukaron during sa Agmata. So, ini po mga agenda, pipapa-aprobahan po ni sa National Electrification Administration. Okay. And yan po si sa tuyang mga agenda. Ano po? Yan. Medyo pero pinakamayor kayang kaipuhan dyan itong manifestation support sa satuyang franchise renewal and syempre itong satuyang CAPEX sa masunod na mga taon. Tabi Radyoman Mani. Importante ho yan na marami. Pero si lalauman na maabot Tabi si target okay. Target at least 7%, 7.5% ang katuyang target Tabi Radyoman Mani. Total na ng parehistro. More or less siguro mga 12 to 15,000 araw kaya lang sa tuyang target Tabi Radyoman Mani. Yan. Sa on-site registration, pwedeng pag-abot na lang duman. Tabi Radyoman kasama nga Riner. Okay, pwede pong magparehistro duman mismo sa venue, pero as early as 7 AM, ako na duman amay, ang satuyang pagparehistro duman. Pero tig-encourage naman giraray na mag-rehistro sa mga opisina kang Kasureco 2 sa on-site registration, sa kabos ng mga area offices sa main office and sa online, online registration sa paagi po kang agma.kasureco2.com.ph. Yan. Okay, sa raffle may mga clarification dahil may mga kahaputan. Si makakaduman sa venue pero madalan sa satuya live streaming, kung mabunot pwede dang manggana o i-consider kan sa tuyang kooperatiba, kang committee. Pwede po, mayo po yan yung problema as long as na nagdadalan kita sa paagi kan sa tuyang live streaming, sa live streaming kang Kasureco 2 Facebook page, ang sa tong kooperatiba Facebook page. Yan, maski mayo ka mo sa venue, basta nagdadalan ka mo, yan, pwede ka mo manggana. And aapudan man po kamo kayan kung kamo po nabunot, lalong-lalo na duman sa mga mayor na mga papremyota. And may mga mga paraffle pa na mga minor prizes. May cash nga niya ako na hiling. Igwang cash. Siyempre, di mahali yan. Yeah. Kung electric pan kaya, medyo madara ka pa kayo mabit. Kung cash na lang, mas madali. Yan, okay. Igwa pa, karagdagan si Ma'am Joan sa Banal. Sige po. Yan. Okay. Siguro isingit ang madali, although bako man related sa Agma, pero babalikan ta po ang urulay sa Agma,
mahalat lang kita ning mga comments and kahaputan digdi sa satuyang live streaming. Ano po? Yan, siguro isingat tayo ning nangyayaring assessment sa paagi po kay ning APDLC. Katuwang po in partnership kang TESDA, Kamsur. Siguro may paliwanag po yan kan sa tuyang assessment center manager si Ma'am Joanne Sabanan. So, nagkaigwa po poon kang Nobyembre 22 hanggang 24, ini pong inaapod na Electric Power Distribution Line Construction NC2 or EPDLC NC2 po. Ini po in partnership with TESDA, nagpo-provide po ang TESDA ng scholarship grant because ang Kasureco to po, iyo po ang saro sa accredited assessment center sa Region 5. So, igwa po kitang competency assessor, tulo po sinda, si Mr. Perez, Mr. Maralag, saka si Mr. Panibe. And pag-conducer po kaini, igwa po ning 25 applicant na iniimbitaran ay normally po 15 sa Kasureco 2, saka si 10 hali sa ibang kooperatiba, aro kang Kasureco 1, Kasureco 3 or Kasureco 4. Nabayad po sindang certain amount na amounting to 2731. Diyan po sa competency, igwa pong apat na aspeto po, inot po ining mga inaapod na pag-erect kang electric distribution pole, piga-obserbaran po kaning mga assessors, and then si mga aplikante po, tapos may ang pagsakat po sa poste and pag-install po kang pole assembly ninda, dine-demonstrate po yan sa likod kang old ISD building, Rener, yaon dyan. So, nag-i-install rin po ng single phase distribution line, may oral questioning po yan, may exam, tapos may written exam. Dapat po makapasar po 78 ang passing score. Kung dahil po makapasar, kung halimbawa dahil makapasar, buot sabihin, dahil siya magiging competent. Allowed pong tulong beses. Tulong beses. Yeah. Okay. So, igwa pong test the representative na yaon dyan. Yaon din po ako. Okay. Nawara ang audio digdi. Kasamang Rener, medyo nagka-diferensya audio digdi, ano? Ayo, Kasureco 2, medyo nag-paid po ang audio digdi sa tuya, ano? Okay na. Okay. Yan. Sige. Sige, okay na. Nagbalik na kita. Balik na si sa tuyang magayunon ko sila part na di-discuss ni Ma'am Joanne. Iyo. Nag-paid lang kadikit. Siguro itaw tagiraray ang panahon kay Ma'am Joanne para makapag-imbitar sa liwat sa satuyang mga member consumer owners bago tabutasan si Ma'am Joanne may mga kasibutan pa iningon yan. Si pag-imbitar giraray liwat sa satuyang mga member consumer owners na mag-attendir kan sa tuyang special annual general membership assembly kang Kasureco to. Yan, siguro. Sige ma'am, huring imbitasyon sa satuyang mga member consumer. Sa mga member consumer owners po, sa mga naghihinanyog si DWNX, liwat po, iniimbitaran mi kamo kang Kasureco 2 sa maabot na Disyembre 2, Sabado po yan, sa Fuerte Sports Complex Kadlan Pili. Mapuon po yan, dapat yaon na po kamo duman, mapuon po yan exactly 9 o'clock, 9 a.m. So, magirilingan po kita duman. Okay. Yan po. Diyos maray na aga po. Mabalos Ma'am Joanne Sabanal. Si Ma'am Joanne Sabanal, yan, ang satuyang Institutional Services Department Manager. At the same time, Assessment Center, Kasureco to Assessment Center Manager. Iyo, malinaw. Kadakol Manager si Ma'am Joanne. Iyo, mga titulong manager. Sir Rener, preparado na ang ibang na linya kay Director. Birthday.
Ayo. Ma-birthday si Ma'am Joan Sabanal sa maabot na Bonifacio Day, November 30. Happy birthday, ma'am. Advance happy birthday. Advance happy birthday. Baka magpadara lamang. Magpa-snack. Ayo, si Director John Paul Santana, niya sa ibong na linya na. Tabi pagkatapos ni Ma'am Joan. Okay, sige po. Ayo, ang satuyan Director sa Calabanga District. Yan po si Director John Paul Santana, sir. Good morning. Good morning, Tabi, sir. Ayo, sa live ka po sa programa kan Kasureko to, ang satuyang kooperatiba. Ako po si Radyoman Manny Basa. Yan po ang satuyang Public Information Officer, Mr. Rener Pupabukay. Okay. Primero po, Tabi, sir, mabaritaan ta po ang publiko, lalo na po ang mga taga Calabanga, dapit tigdi sa bago pong power transformer na ano yan, ngunyan ang inaugurasyon po kayan, Tabi, sir? Tapos na po kaya ang bagong 20 MVA power substation kan Calabanga Bumbun Office. Ang programa pong ini si haloy ko ng kikasikason na marealisar ninhulita critical na po kaya ang substation kan Calabanga, more than 30 years na ang 10 MVA na overload na. Kaya kaipuhan pong i-upgrade, kaya po may bago ng haman na 20 MVA substation. Iyo po. Ano po ang maitatabang ka ini, Tabi, sir, sa kaaraman kan publiko? Medyo switch on po ngunyan, gustong sabihin, i-energize na, ma-supply na kang duwang feeder kang Calabanga Bumbun Sub Office. Ang buot sabihin po kani, medyo maluwag-luwag na ang supply ng kuryente sa north area. Ang substation po kaya kang Calabanga, ang supplyan kaya ng Banwaan, abot Kanaman, Magaraw, Bumbun, Calabanga. Feeder 41 and feeder 42. Di dakulaon, Tabi, Director. So, sa switch on po kayo ni, dahil apektaran po ang padalagan kang kuryente. Mayo kita nin pagkimat kan kuryente. Mayo man po. Naka-system po ang engineering kang main office, as in ang mga personahin kan Calabanga, ninhulit pighiling saro na malod balancing, maging tama ang supply kang kuryente sa mga feeder. Okay, congratulations. So, dahil man po yung maapektaran. Ayo po, congratulations. Haloy na bagang pigahalat po ini. Tabi, kasamang Rener, baka may dagdag kang kapon. Okay. Init na init ang pang-congratulate kay Director John Paul Santa Ana na saro ini sa saro ng pinakamayor ng mga proyekto kang Calabanga ining pagtukaw niya sa Calabanga district, Tabi Radyoman Manny, and syempre sa board and management kang satuyang kooperatiba, sa mga technical personnel na narealisar na ining dakulang proyektong ini na kung saan ang mabeneficiar po kay ini bako lang ang Banwaan kang Calabanga. Ang Banwaan kang Calabanga dakula na dakula ng load kay Tabi Radyoman Manny, maski si pagtaraid ng mga Banwaan hanggang Kanaman, pwede ta pa ma-extender kung sakali, pwedeng pasiring Tinambak, or pwedeng makalaog igdi sa syudad ni Naga City kung sakali may pangangaipo sa supply kang kuryente igdi sa syudad ni Naga. Pwede kitang maglaag dyan ng mga looping pag-abot kang mga panahon. Kaya dako lang may tatabang po kani, and congratulations po sa gabos na membros kang Junta Direktiba kang sa tuyang kooperatiba kang Kasureko 2, and syempre sa management. Thank you, and salamat sa oras, Tabi Director John Paul Santa Ana. Ang satuyang Chief Tanod kang Calabanga District, Tabi Radyoman Manny. Baka may gustong ipaabot, Graray, bago magtapos si Director. Si Chief Tanod. Sige po, Tabi. Director, igwa ka pa, Tabing pangapudan sa satuya pong nasasakupan sa Calabanga. Saro lang po ang pangapudan ko sa mga member consumer kan Kasureko 2 na sa December to po magkakaigaw kita ng General Membership Assembly na gigibuhon sa Kapitolyo Provincial. Magpartisipar po, maginanyog, manggana ning mga papremyata. May mga pakonselo ang pagpreparar ang kooperatiba para po sa member consumer kan Kasureko 2. Salamat po. Okay. Mabalos man, Tabi, Director John Paul Santa Ana kan Calabanga. Okay. Okay.
Thank you, kay Director John Paul Santa Ana. Napaunrahan kita ko niya na pagkaaga. Okay. Yan, Tabi Radyoman Manny, ulitin ta po, pwedeng magparehistro sa paagi kang online registration o pwede man on-site registration sa mga opisina kan sa Katuyang Kooperatiba bago po mag-abot ining December 2, 2023. Yan, dawa bako mismo duman sa venue, pwede na kita magparehistro ngunyan pa sana and pwede na kitang manggana. Kung sakali man day kita makaduman sa venue, madalan lang sa Satuyang live streaming na gigibuhon sa maabot pong December 2, 2023. Yan, aldaw po yan na Sabado. Mas maray kung magdalan kita, Tabi Radyoman Manny. Kung hinahanap ta komportable talaga kita, dahil na kita mahali sa Satuyang mga harong. Yan, dawa nagkakakan, nagpapamahaw, o nagpapangudto kita. O kung ano ito ba ginigibo, basta naka-live lang kita, nagdadalan lang kita kan sa tuwing live streaming. Yan, pwede ka mumanggana ng darakulang papremyo, Tabi Radyoman Manny. Correct. Yan, pahabol ko lang ini, bali, igo po kitang amnesty program. Gahabol ta po ini, ngunya na sa tuyang programa for the information kan sa tuyang mga member consumer owners kan sa tuyang kooperatiba na nagahalat po kay itong sa tuyang amnesty program. Ayun na po yung isipigahalatan na magkaigo po ng condonation kang mga penalties o arrearages kang mga nakaaging mga bulan as in taon. Kung sabihin, mayong limit. Halimbawa, kung may day ka po nabayadan kang nakaaging bulan na October, pwede man September, August, or kang mga nakaaging taon, 2022, 2021, 2020, pwede kitang mag-avail kaining amnesty program. Pag sinabing amnesty program, igo po kitang tulong pagpipilian. Pwedeng 50%. Halimbawa ngaya, si pagkakautang mo ngayon sa Kasureco Dos is 10,000 pesos. Kung kaya mo lang ngayong bayadan ng 50% kang 10,000 which is 5,000 pesos, pwede kang mag-avail kaining amnesty program. Kung ikaw po naputulan, plus reconnection fee na 150 pesos sa residential, automatic pong may babalik po ang supply sa imong kang kuryente ngunya na maabot na December 2023. Yan, pwede man pong mag-avail. Halimbawa ngayon ang kapasidad mo is 75% kang total na pagkakautang mo, halimbawa 10,000, kung kaya mo ngayon bayaran is 7,500, yan, plus reconnection fee, ang condonation man kayo is 75% man. Tabi Radyoman Manny kan total na pagkakautang mo o si penalty charge, automatic pong may babalik po ang sa imong supply kang kuryente. Kung kaya mong bayaran 100%, 100% man kayan si condonation kang penalty, umayo ka ng babayaran ng penalty, plus reconnection fee na 150 pesos, automatic pong may babalik po ang supply kang kuryente. Tabi Radyoman Manny. Hindi po ini-exclusive duman sa manang kapurutulan. Maski po itong may mga pagkakautang ng sarong bulan ngayon, pwede ka mo mag-avail kay ng amnesty program. And bukas lang po ini sa gabos ng mga residential consumers kang Kasureco Dos. Po, si commercials, industrial, public building, asin iba pa de po yung kabali. Basta gabos lang po mga residential consumers ang pwede po mag-avail kay sa tuyang amnesty program. Yan, may tulugan ng pagpipilian, 50%, 75%, and 100%. Okay, may mga kahaputan digdi, mabalos kang paliwanag na yan, may mga hapot man dyan, kundi nasimbag na. Anyway, acknowledge na po ang nag-aarantabay nyo niya, as Siko, ali po sa Kamaligan, Pida, Alex, Rogelio, Baldon. Igwa si Senior Rogelio nin kahaputan, kung ang registered member gadana pwede mag-register, ano ang requirements kay ni? Ano po kay ni? Once pong nagtalikod na sa kinaban si member consumer owners, tig-encourage ta na i-change name. Dahil may oras pa man, pwede ding i-change of registered name yan, Tabi Radyoman Manny. Duman sa mismong mga naka-star o nagagamit ka itong account na ito, or ito nagagamit ka itong connection, itong kuryente sa Kasureco Dos. Tig-encourage na yan. Pero kung halimbawa, di talaga na i-change name, pwede ta pong gamiton itong account under po itong mga, ito pong nagagamit kay itong mismong account na ito o naka-star duman sa harong na ito, i-rehistro si account na sa pangaran na po kay itong occupant.
Iyan, saro yan sa option. Ano po, pero account kaya si Tig-Urulayan tabi Radyoman Money. Ano po, bako man ito nakapangaran na ito. Yan, si account holder, sinagagamit ka itong account. Ano po, pero kung magigibuhan pa man ng paagi, may habol pa man before December 2, much better na i-transfer ta na. Saro man ang supporting documents yan, si death certificate, kaya itong mismong nakapangaran duman na nagtalikod na sa kinaban. Okay, thank you kay Rogelio Baldo, nasimbag na po ni Sir Rener. Igawa pang hapot digdi, Orlando Romano Sr. Ask lang po kung pwede ang agom na babae ang mag-attender. Okay. Tan rehistrado si agom niyan lalaki. Pwede okay, yan? pag mag-agom, tabi Radyoman Money, automatic po yan na joint membership. Dawa sisay po sa mag-agom, pwede mag-attender. Pwede magparehistro, di na maghalat December 2, duman sa venue. Ngunyan pa sana, pwede na magparehistro. Kapag kang online or on-site registration sa mga opisina. Baka mahuri, mahuri. Oo, baka mahuri. Sayang. Ikaw pang saro na lang, tabi kasamang Rener. Hali po kay Janelle Olaires. Sabi niya, good morning po. Paano man po makabali sa raffle sa December 2? Pig-announce na po. Gabos po ba na consumer kasali? Iyo, basta... As long as na nagagamit ka ng kuryente, sa Kasureco 2. Pero kung sa ibang electric cooperative ka, outside Kasureco 2 coverage area, dapat nagagamit ka ng kuryente, na luwas sa area coverage ng Kasureco 2, di ka man po pwede magbali. Basta po sa laog lang po kang area coverage kan sa tuyang kooperatiba. Anong mga banwaan yan? Si Ruma, Tinambak, Calabanga, Bumbon, Magaraw, Kanakman, Pili, Milaor, Minalabak, and syempre Naga City. Correct. Yun dapat dyan sa mga lugar na yun. Dapat nag-star ka dyan and nagagamit ka ng kuryente. Acknowledge standing sarong hapot, sa Info Tabi, na sports complex, gaganapon. Sa Laugang Kapitolyo Provincial yan. Ayun po, si bago po dyan na sports complex. Actually, saro yan sa Dakula talagang venue. Nakaabot na ako dyan. Nagpipili man yan ang available kaya tabi kasamang Rener sa ilinggo. Iyo po, yan. Iyo po ang available and Dakula, may okay ning ibang venue niyan. Na nakuha kita dahil po nga medyo nagkaigo kita ng renovation kaya ng GMR Coliseum. Okay. Sige, kung may mga additional pa kita about sa kalakawan po kang Kasureco 2, ibabalik ko sa imo tabi kasama Renal. Okay po, sa liwat, nag-iimbitar ulit kita, sa satuyang mga member consumer owners na magparehistro sa gigibuhon na ika-36 na annual General Membership Assembly kang Kasureco 2 na gigibuhon po yan sa Puerte Camsur Sports Complex sa maabot pong December 2, 2023, aldaw po yan na Sabado. Pwede na kita magparehistro. Pinakamadali kaya, pinaka-accessible ang online registration. Madali o na maray. Kung data nakukuha, itong link, pwedeng maglaog sa Kasureco 2 Facebook page. Yaon po yan sa pinakataas na porsyon, sa tuyang Kasureco 2 Facebook page. Yan, igwa pong mga instruction dyan kung paano magrehistro. Yan, i-type lang ang agma.kasureco2.com.ph. Yan. Or, kung mapasiring sa opisina kan sa tuyang kooperatiba, pwede pong magparehistro. May mga ma-assist sa tuya. Na mga staff kang sa tuyang kooperatiba kung paano po magparehistro sa paagi kang on-site registration. Kaipuhan lang pong supplyan ng detalye itong mga forms, kaipuhan mag-fill out duman ng mga forms and automatic pong mari-rehistro na po kamo. Yan, pero mas magayon ang online. Yan ang sa tuyang i-encourage ko niyan tabi Radyoman Money. And pwedeng manggana, yung darakulang pa premyo. Ang pinakamagayon igdi motor. Unsing single motorcycle ang gaganahon tabi Radyoman Money. And unsiman na 10,000 pesos ang ipapanaw. And unsiman na 5,000 pesos. Miski din na po kamo magduman sa venue, magdanan lang sa tuyang Kasureco 2 Facebook page, via live streaming, ilalive ta po yan. Pwede ka mo manggana kang sa tuyang mga darakulang pa premyo. Wow, sige gabos mag-participar
pwede man pala sa online, magdalan. Register man baga ang pangaran. Anyway, mayo na madiding kahaputan tabi kasamang Grener. And nalista man sa tuyang mga direktor. Opo, yan. Mga nagdadagong tango niya ng mga direktor. Kang sa tuyang Junta Direktiba kang Kasureco 2. Yan. Siguro si mga taga-Tinambak, ay taga si Roma, si Director Belmoro, si mga taga-Tinambak, si Director Abiog, yan, Kalabanga, Director Jan Paul Santa Ana, sa Bumbon, si Director Borja, Magaraw, si Director Ojada, Kanaman, Director De Castro, sa Milaor, si Director Gay Loreto H. Pabines, sa tuyang Board President, sa Minalabak, Director Basmayor, William Basmayor, and sa Pili, si Director Changcoco, and sa Naga, si Director Rosin, sa Naga South, and sa Naga North, si Director June Cornelio. Yan, kumpleto po ang satuyang Board of Directors, ang mga direktores kan satuyang kooperatiba. Po? Yan, maaratindir po yan dumang sa satuyang AGMA. Yan, syempre kay Riba Ninda ang sa indang mga pag-iriba dyan sa indang distrito. Yan, tabi Radyo Manmani. Siyempre, ang satuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte, and mga department heads kang satuyang kooperatiba, department managers, hanggang duman sa mga nagtatrabaho mo niyan. Yaon dyan sa Kalabaan kang Panganiban Drive. Yan, tatanggal ka itong mga poste, si mga lumang poste, kang kuryente, dahil may bago ng connection dyan. And siyempre, si mangyayaring power interruption, si matrabaho man dyan sa Kalabanga dyan. And sa mga metering crew, si mga meter readers na nasa field, yan, ingat po kita. Sa gabos ng mga frontliners kan sa tuyang kooperatiba. Yan, nag-antabay si Jorel Azur. Yan, yung sa tuyang may gusto na barkada tabi Radyo Manmani. Yan, nag-antabay per mini. Sa gabos, advance Merry Christmas. Merry Christmas. Kaya lang, si Sedong nabunot ko Igwa. Secret pa lang. Gabos po kaya baka binuka sana. Bali, tanan tayo ng panahon sa gabos na nag-antabay ngon yan. Advance Merry Christmas. After kening AGMA, siguro, 1 week na lang. 1 week na lang? 1 week na lang, December na. Madalan ako kan AGMA, baka maggana. Okay, puhan talaga. Okay, puhan ka magdala ni AGMA. Okay. Okay, may naman kita nalingawan. Ayos na. Siguro kung may mga kahaputan, pwede nang i-message igding sa tuyang live or sa tuyang Kasureco to Facebook page. Yan, tigditsagantang replyan itong ibang mga hapot ka. Ang pagkaintindi kay ang iba, duman sa comment section, marehistro. Bago po sa comment section, duman mismo sa link kang agma.kasureco2.com.ph. Invalid yan pag yaon sa comment section. Nahiling ko kaya kang suba go. Pangaran, si address, si account number, tiglalag sa comment section. Dapat po duman sa laog kang sa tuyang link, ining agma.kasureco2.com.ph. Yan, iyo po yan ang inaapod na online registration. Yan, thank you. Sa gabos na nag-antabay, tabi Radyo Manmani, syempre, sa mga naging bisita kay ISD Manager Ma'am Joanne Sabanal, kay Director Jan Paul Santa Ana kan Tinambak. Yan, thank you sa IMJ Interactive sa pag-assist ko niya na aldaw na ini. And sa ngalan po, kang manahimento kang Kasureco 2, sa pamayo po kang sa tuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte, and syempre sa tuyang Board President, Director Gay Loreto H. Pabines, hindi po si Renner po Pabukay. Papasalamat po sa gabos na nag-antabay. Diyos mabalos po and God bless po sa gabos. And thank you, Tabi Radyo Manman. Mabalos man sa Kasureco 2. Sa taya po sa public service. Digdi po sa DWNX, nakaibahan ta sa lado technical si Radyoman Ray Gomez. Hindi naman po ang sa indong lingkod. Ako po si Radyoman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyoman Nationwide. Lagi niyong kasabay, di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-ibig.